E ora andiamo a vedere la sagra di Dardagosto. Bene, procediamo verso valle, ovvero verso Dardago. Che buio! Adesso va con loro. Sì, proprio qua, subito dopo. Questa volta proviamo ad andare di qua. Wow. E mo proseguiamo di qua.